Wong sholat aja yang mahdoh, gak iling, gak sirik. Tapi ngeten Pak Lukman ya, Allahu Akbar, sampai artikan Allah Maha Besar. Lalu Alhamdulillahirobbil alamin, sampai artikan. Mulut membaca, hati mengartikan, utawa otak mengartikan, tapi hati tidak hadir, itu syirik akhirnya. Nek sholat sampai maca Fatihah sampai artikan, tapi hati dan pikiran tidak hadir nang Gusti Allah, dadi syirik niku akhirnya. Ini fikih nih Pak, fikih ini. Barang siapa maca Fatihah diartikan, kemudian hatinya tidak menghadirkan Allah, itu syirik. Atau gak diartikan guys, diwaca mawon hati Allah Allah aman tenan. Ngoten. Ngoten. Enak. Nek diartikan, dilafatkan, diartikan kok ati wae iso hadir luwe dhuwur malah. Luwe dhuwur berarti kok hadir tenan. Kan alhamdulillahirabbil alamin ya Allah segala. Ini ngomong. Iya kan aku tuh ya Allah hanya dengan kula nyembah Israil kan enak nih, dan itu hadir nikmat nanti sholat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa sallallahu jama'a sayyidina jamil malaikatul Allah wa sayyidina ulama wa sanadul qadim wa la jamil sanadiyah wa ila man azazana ila al-muntaha sayyidul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وَرُسُلُهُ يَا بَيْنَ أُمَّهَاتِنَا وَأَجْدَادِنَا جَدِّدْنَا شهينا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمحياء منهم والأموات وخصوصا من فرد ومن أقام رؤيتهم ورساهم شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tunggu diam ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, di hadapanku ya Allah para jamaah ya Allah memohon kepada jenengan ya Allah. Ya Allah, jika di dalam tubuh kami ya Allah banyak makhluk-makhluk yang tidak bermanfaat ya Allah. Ya Allah, jenengan keluarkan setiap semua makhluk-makhluk yang sembunyi di dalam telinga hati kami ya Allah. Ya Allah, jenengan keluarkan setiap semua makhluk-makhluk yang ada di lambung kami ya Allah, di perut kami, di jantung kami, di dada kami, di pundak kami, di punggung kami, seluruh tubuh kami ya Allah. Ya Allah, jenengan keluarkan setiap ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa akbar. La haula wa la quwata illa billah.
العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Allah, jenengan kembalikan setuju ya Allah makhluk-makhluk yang ada dalam tubuh kami ya Allah, mulai ujung kaki sampai ujung kepala ya Allah, kembalikan ke asalnya masing-masing ya Allah. Kun fayakun. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi nawwara quluba asya'ihi bi musyahadati sifati kamali wa tahabbaba ila ibadihi bima asla min jazili in'amihi wa karimi awwali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna bihal istiqomah tasbah wal karamah wa tasyuruna biha di ibadika sholihin bis-sa'adati wal karamati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajma'in amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin komunitas Al-Hikam Rablah dan Hikam mulia, alhamdulillahirabbil alamin. Tolong kula jenengan masih diberikan Allah rahmat, masih diberikan hidayah taufik sehingga malam ini kula jenengan saged kumpul malih nderekaken ngaos kita Syarih Hikam. Mugi-mugi kula jenengan saged sabar istiqomah oleh nglakoni ngaos niki ya. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin bapak-bapak daerah-daerah ingkang mulya, ing dalam pengaosan ingkang perkara sampun diterangkan kaliyan musannif bahwa Allah Subhanahu wa taala itu tidak terhijab, tidak dihalang-halangi oleh makhluk yang ada dan alam ini ya. Tetapi yang terhalang itu adalah mata hati kita untuk musyahadah tentang Allah Subhanahu wa taala. Allah itu tidak terhijab, tidak dihalang-halangi. Tetapi yang terhijab, yang terhalang adalah mata hati kita untuk musyahadah tentang Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing barai kula jenengan boten saged ningali adanya Allah dan makhluk-makhluk di sekitaran kita ini adalah krana ati kula jenengan itu masih wonten penyakit-penyakit hati. Jadi sing boten saged ningali Allah niku ati kula jenengan, bukan Allahnya yang terhalang itu. Tetapi musyahadah, menyaksikan Allah itu tidak koyok melihat mata zahir niki. Tetapi musyahadahnya nang Allah niku adalah dengan dzauq rasa. Musyahadah menyaksikan Allah itu tidak koyok mata melihat ngeten iki mboten. Tapi musyahadah ini basyir mata hati niku adalah dengan dzauq, merasakan. Lah merasakan musyahadah tentang Allah itu ada tingkat-tingkatannya. Pertama niku tauhidul af'al. Musyahadah kepada Allah niku yang pertama adalah tauhidul af'al. Napa tauhidul af'al itu? Ini ku mata hati kita itu nyekseni Allah niku melalui fiil-fiil Allah, tauhidul af'al. Apa wae sing terjadi di sekitar kita, yang terjadi di sekitar kita ini, kalau di makom tauhidul af'al ini adalah atiku merasakan fiil-fiil Allah, penggawean-penggaweane Allah. Kula jenengan saged mriki ya, saged mriki. Niku saged melampakan ya, melampa iso nyetater. Nah, sing gerakno ngeten iki namanya fiil af'al, penggaweane Allah. Lah ngeten iki menyaksikannya dengan rasa, dengan musyahadah dengan rasa. Ngeten ya. Musyahadah af'al. Doya opo ati niku saged musyahadah af'al. Sing hikmah yang dahulu ati saged musyahadah niku. Niku melalui tawajjuh, cahaya-cahaya tawajjuh. Ati supaya dapat menyaksikan fiil-fiil Allah di tingkat pertama, niku af'al, atau af'al. Niku ati kudu wonten anwaru tawajjuh. Lho hikmah ke 20 pinten niku? 28 atau 9 itu.
orang-orang yang berjalan menuju Allah supaya atiku bisa menyaksikan fiil-fiile Allah itu kudu enten anwarut tawajuh, cahaya-cahaya tawajuh. Nah, cahaya tawajuh ini kok enten tingkatane. Siji itu adalah cahaya nurul Islam. Balik-balik baleni mana ya? Nurul Islam. Lah cahaya nurul Islam ini melihat seluruh yang ada di sekitar kita ini adalah tauhidul af'al. Melihat fiil-fiil Allah. Niki nurul Islam doati. Lah menyaksikan dengan cahaya tawajuh nurul Islam itu tidak dengan logika, tidak dengan pengertian, tapi rauk dirasakno. Ha iso koyok melihat mata ini tidak bisa, tapi dirasakno awak iki mangrek iso melakukan ini, iki adalah digerakno Allah, fiile Allah ngoten. Iku dirasakno. Sami kalau nyakini niku nek rasane nikah iku ngene. Ero kan nikah iku diterangno iku nikah ngene, engko nek nikah kok malam pertama ngene. Iku cuma pengertian saja, ilmu saja. Nek durung nikah gak iso ngrasakno ya apa nikah niku gak iso. Nek gak nglakoni napa nikah dhisik. Oh rasane nikah iku ngene. Loro gak enake ngene, disakiti bojoku ngene, diseneni bojo ngene. Rasakno malam pertama ngene ngoten. Seperti itu lah niku merasakan. Sama fiil-fiil Allah itu tidak bisa dirasakan sampai hati. Nek kula jenengan itu tidak ada rasa. Nah, supaya enten rasa iku kudu enten anwarut tawajuh, niku cahaya tawajuh. Anwarut tawajuh niku ya apa? Nggih niku dihasilkan dengan amalan-amal ibadah dan riyadhah. Ya. Supaya kula jenengan saged musyahadah tauhidil af'al, merasakan fiil-fiile Allah, penggawean-penggawean Allah. Ya niku nurul Islam yang pertama niku kudu enten cahaya tawajuh. Nah, anwarut tawajuh itu dapat dihasilkan dengan amalan-amalan ibadah dan riyadhah. Semakin banyak kula jenengan ibadah napa mawon, salat, ngaji ngeten niki, poso, marang ngoten wiridan, iku mendatangkan anwarut tawajuh. Kena ngeten ya. Sampeyan arep nang ngeten. Boten kepiye enggak? Ah, sampeyan ngeten. Sampeyan pinter. Gedeno Didik. Sampeyan gedeno. Oh, sip ya. Sip oh nah. Nggih, kula ulangi. Sama Gedeno Didik. Oh nah, sampeyan gedeno Didik. Volume. Ya. Iki rada sensitif bab niki. Sampeyan pun saged tadi. Ngedekno volume niki. Gak iso iku. Gak tau ngonter boleh. Wis lali ya kan. Gun, tes, gun, tes, gun. Kulo ulangi lagi ya. Kemarin dikatakan Allah Ta'ala itu tidak terhijab, titiknya. Allah itu tidak terhalang-halangi. Sebenarnya Allah itu tidak terhalang, tetapi yang terhalang adalah mata hati kita untuk musyahadah dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham niki ya? Sing terhalang niku adalah mata hati kita untuk musyahadah dumateng Allah. Lah musyahadah niku enten tingkatane nyekseni Gusti Allah niku. Pertama niku adalah musyahadah tauhidul af'al. Nyekseni perbuatan-perbuatane Allah nang ngone makhluke. Kula ulangi lagi, sampean kula mriki niku digerakno, iso mlaku, iso kedip, iso buka kitab ngeten iki, itu fiil-fiil Gusti Allah hakikate. Kula jenengan dikek seger waras iku fiil-fiil Allah niki. Iki tasik fiil niki. Jenengan rasakno iku aku iso mlaku rene mang ya Allah, digerakno Allah. Fiil-fiil ini, cek fiil niki ya. Dan ini tidak bisa dilihat dengan mata zahir, tapi dengan basirah, mata hati. Lah melihatnya gimana? Tidak koyok mata ini, tapi dirasakno ya Allah, ini yo. Dirasakno. Tidak akan paham nek mboten ngrasakno. Kalau jenengan semerap api, ilmu pengetahuan kita api itu mestinya panas, nek dicekel. Tapi nek dereng nyekel iki pengetahuan saja. Baru nek cekel tek aduh panas. Nah, iki jenenge zauq ngrasakno. Sama musyahadah af'al iku
gak iso ngrasakno fiil-fiile Gusti Allah nek kula jenengan niku tidak merasakan. Lah supaya iso musyahadal af'al, ya, bisa menyaksikan fiil-fiili Allah, tauhidul af'al dengan basiro, mata hati ku kudu ada anwarut tawajuh. Ya apa anwarut tawajuh itu bisa dihasilkan? Ini ku dengan amalan-amalan ibadah dan di Allah. Sing ten gubuk kemarin, hikmah yang 29. Orang-orang sairun, rohilun yang berjalan hatinya menuju Allah itu dibaringi hidayah melalui anwarut tawajuh. Kan orang yang makrifat, orang yang kepingin wasul dumateng Allah kan ada dua ya. Enten sing rohilun utawa sairin ya. Ada yang zadab, majedubi ditarik. Nek zadab niku urusane Gusti Allah anugerah niku. Lah sing dibahas niki adalah sairin, rohilun. Nggih niku kula jenengan ngeten niki. Berjalan menuju Allah hatinya iku ada anwarut tawajuh. Nah, anwarut tawajuh ini ada 3 tingkatan. Ada nurul Islam, nurul iman, nurul ihsan. Titiknya. Supaya anwarut tawajuh itu dihasilkan nang ati kula jenengan, ya apa cara menghasilkan cahaya tawajuh niku? Sing anwarut tawajuh itu nantinya itu bisa menyaksikan fiil-fiili Allah. Nek makom nurul Islam. Yakni dengan cara ibadah, ngake-ngake ibadah dan dia Allah dan mujahadah. Semakin banyak kalau jenengan amal ibadah, sholat, poso, melekan, wiridan, dzikir dan lain sebagainya, ngaji, itu akan mendatangkan cahaya ni ilahi nanggone Allah, nanggone ati kula jenengan. Semakin banyak wiritane datangkan. Semakin ibadah sholate mbok wajib, nek wajib ya. Sunai akeh semakin datang nggih. Ngoten. Tetapi hati itu tidak akan bisa menyerap cahaya tawajuhnya Allah nek ati cek kotor. Cek enten cacat-cacat hati. Ini berhubungan terus nih hikmah-hikmah itu. Makanya kula niku gawok takjub dengan Ibnu Athaillah nek ngarang kitab niku kok beruntun ngoten ya. Niki dirasakno niki ya. Ati tidak bisa menyerap anwarut tawajuh nek ati ku cek enten cacat-cacat hati. Ngapa mau cacat hati? Jadi sing wingi niku riya, ujub, takabur, kubulja, waryasa, namimah, niku diperseni dhisik, nek pun bersih ya. Kula jenengan ibadah, tambah akeh ibadah, wiridane akeh, riyadhane akeh, ngoten ya, posoe. Niku mendatangkan cahaya tawajuh. Nah, cahaya tawajuh itu untuk apa? Untuk gini ke musyahadah. Nek anwar tawajuh pertama nurul Islam. Nurul Islam itu tingkatannya tauhidil af'al, melihat menyaksikan fiil-fiile Allah nawani makhluk. Dirasakno. Mboten sekedar logika. Mboten sekedar pengertian itu mboten ngrasakno. Dirasakno ya Allah. Oh ini fiil Gusti Allah. Dirasakno alus ngoten. Dan tidak bisa merasakan fiil Gusti Allah nek atimu jek kotor. Ngoten ya. Anwarut tawajuh semakin banyak ibadah, semakin banyak tawajuh. Nah, supaya ibadah itu menghasilkan anwarut tawajuh, ibadah itu enten syarati. Enten sing disertai dengan apa niku 10 amalan ibadah batin. Supaya ibadah zahir itu mendatangkan anwarut tawajuh, ibadah zahir itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. Tasih apal nih ya. Sing di sini kalau 10 ibadah batin. Napa mawon siji kudu iman, kudu ikhlas, kudu sabar, kudu napa? 4 napa? Napa 4? Kudu hudurul qalbi. Atine kudu hadir. Nomor 5 kudu takzim. Utawa dibalik takzim dhisik manu hadiri ati. Ketika kula jenengan iman kan kula jenengan ngaji kan ada iman. Aku ngaji ku percaya mek Gusti Allah, percaya mek Rasule. Nek iki jenenge dikongkon Gusti Allah golek iman. Nek iman kudu ikhlas, semata-mata aku ngaji ibadah itu krana Allah, ikhlas. Baru nek tiko sabar ngaji niku ya. Wayahe enak-enak dengok-dengok rokokan ngopi berangkat ngaji misalnya. Ini kudu sabar.
Orang 4 takzim enak itu dolan rame-rame ini kok ngaji, kan butuh sabar ini. Ngoten, enak nyantai-nyantai kok kudu iku kan sabar. Nah, waktu takzim mengagungkan Allah. Nomor 5 hudurul qalbi, kudu hadir hatine. Sembahyang kudu hadir, wiridan kudu hadir. Antara mulut dan hati kudu hadir. Allah niku hadir qalbi. Nek pun hadir, wiridan, salat, imal ibadah opo ae hadir, iku akan merasakan halawat manis ibadah. Ya, enak ya rek. Enak aja iku. Enak sembahyang niku, enak wiridan niku, halawat. Ngoten. Iki ku dirasakno niki terus niki ya. Supaya amal ibadah sing dilakoni iku iso mendatangkan cahaya tawajuh. Ya. Nek pun halawat merasa napa khauf wedi. Aja sampai amal ibadahku itu gak diterima oleh Allah, itu khauf. Bareng ngoten rojak, nomor 8 rojak pun harap ya Allah, mengharapkan napa diterima amal ibadahnya. Nomor 9, aku iso ngaji iki, iso ibadah apa ae krana anugrahe Gusti Allah. Nomor 10, bersyukur. Alhamdulillahirabbil alamin, iso nglakoni ngaji, iso nglakoni ibadah salat, iso jamaah, iso wiridan itu syukur. Alhamdulillah. Nek ibadah apa mawon ada 10 ini, itu sudah mendatangkan cahaya tawajuh. Sehingga hati sing kosong, sing awalul muslimin orang awam, kena anwaru tawajuh, kena nurul Islam. Ya, akhirnya hati sing napa niku akeh penyakit hati ilang. Kena nurul Islam niku ya. Akhirnya hati sing biasae enten nafsu marah paling ilang, marahi. Enten nafsu sumbungi ilang. Enten ujubi ilang, riya ilang, diilangi. Kena napa niku amalan-amalan ibadah sing 10 wae. Dibarengi sampai 10 kali. Semakin bertambah cahaya tambah, akhirnya ten hatiku ada nurul Islam, cahaya Islam. Nah, orang yang hatinya ada nurul Islam maka bisa merasakan tauhidul af'al. Bisa menyaksikan napa fi'il Allah. Itu otomatis niku. Dirasakno gak iso digawe niku pengertian ngeten niki. Ya apa fi'il Gusti Allah? Dirasakno gak kena dilihat dengan mata. Ngene. Supaya kula jenengan iku di dalam ibadah iku konsisten ya. Kan tadi ibadah kudu disertai dengan 10 batin. Supaya kula jenengan iku dalam ibadah niku langgeng istiqomah. Itu ada syarat di luar ibadah niku. Nomor 1, kula jenengan kudu musyaratah syarat. Misalnya kula jenengan hari ini mulai detik ini sing biyene iku malas-malasan, sing biyen iku selalu jauh nang Gusti Allah, mulai detik ini musyaratah ngeten. Mulai detik ini hari ini di dalam hati kula jenengan disyaratno kudu berjanji mulai detik ini kudu ngamalaken apa yang dikengken Gusti Allah, taat nang Gusti Allah. Musyaratah ngoten. Mulai hari ini, detik ini, aku kudu sergap ini. Ini musyaratah. Mulai hari ini, detik ini, aku gak baleni sing biyen-biyen. Iku musyaratah. Dijanjeni nduk ati. Misalnya kalau jenengan hari ini biyen-biyen gak arep-arep misalnya. Mulai hari ini, detik ini, aku gak baleni sing apa-apa yang dilarang Gusti Allah. Iku musyaratah. Mulai hari ini, detik ini, aku wiritan tiap hari itu maca sholawat ping 100.000 misalnya, atau ping 10.000. Itu musyaratah. Itu janjine lho ati. Nek pun musyaratah misalnya kalau jenengan punya ngeten. Aku mari maghrib meneh, nek mari maghrib maca wiritan istighfar ambek sholawat ping 10.000. Iku dijanjine lho ati. Mulai besok sampai mari maghrib kudu nglakoni niku iku musyaratah. Iku terati kalau jenengan supaya istiqomah. Nek pun musyaratah dijanjeni ndo ati iku kudu enten muraqabah. Setelah berjanji ndo ati mulai hari ini aku selalu taat kepada Allah dan tidak melakukan sing dilarang Allah, maka dibutuhkan muraqabah. Napa muraqabah niku? Diintek. Hatiku diintek. Apa kok aku hari ini iku wis nglakoni wiritan sing kate magrib wae misale kula jenengan berjanji doa ati. Apakah kemarin hari ini aku wis
nglakoni amalan sing tak janjeni wingi. Nah, niku muraqabah diinjeni. Dipantau terus ngoten. Bisuke ngoten dipantau terus. Nek pun musyarata muraqabah diintih hati niku. Sing nomor 3 niku kudu muhasabah. Muhasabah iku hitung-hitung. Mulai isuk sampai sore yang kita lakukan itu diintih apa dihisab. Misalnya sore aku isuk mang iku nglakoni apa ae. Nah, niku ngoten. Akeh diamal ibadah sing taat nang Gusti Allah ambek sing ado ambek Gusti Allah iku muhasabah. Binjinge isuk ngoten. Bengi aku nglakoni apa ae iku muhasabah. Mungkin saged istiqomah ibadah niku. Adi musyarata, muraqabah, muhasabah. Sing nomor 4 kudu muaqabah. Dihukum. Kudu dihukum. Misalnya mari maghrib ada gak wiritan. Kan kemarin berjanji, aku hari ini mulai hari ini wiritan 10.000 sholawat istighfar. Dadakno sampean lho ya. Gak ngelakoni, kudu dihukum. Ngukumin apa? Mari isae ditambeli. Ngoten. Nek gak iso menene kudu ditambeli 20.000. 10.000. Niku hal wiritan lho ya. Nek hal sing gede-gede misalnya aku sing mulai detik ini gak ngelakoni koyo biyen. Bu, biyen niku nglakoni kesalahan ndak. Nah, nek sampai mbleset maning kudu dihukum. Ngukumin apa? Mbok maca istighfar ping pirang ewu ngoten ngukumi ngoten iku muaqabah. Tiap hari ngoten niku. Nek muaqabah pun dilakoni musyarata napa muraqabah, muhasabah dihukum awak dhewe anti niku tak hukum pokoke. Misale mari subuh biasa wiritan ngoten keturun. Nah, aku tuh dihukum. Kula mari bisa kok ngeten. Mari subuh enak wis biasa wiritan istiqomah, dadakno ngantuk keturun. Kula hukum. Mari sembahyang duha kula gawe wiritan sing panjang, ngukumi ngoten. Ngukum awak dhewe. Ngoten, dihukum dhewe awak niku. Nek saged seperti itu, selanjutnya yang nomor 5 iso ngukum, kudu mujahadah, nemen-nemeni, kudu temenan. Nek gak mujahadah ya gak dihukum awak dhewe niku. Alah wis gak apa-apa, durung wayahe. Gak kuat tapi janjange diuntungane. Sing disyaratno sing pertama tadi kudu ini tadi. Akhirnya itu mlayar. Nah, butuh mujahadah. Kudu temen. Kudu dihukum temenan. Nek empun sampai 5 niki. Nah, yang terakhir itu akhirnya nek kula jenengan saged istiqomah nglakoni ibadah. Sing disertai 10, mari ngono disertai apa niku syaratnya kudu wau ya. Musyarata, muraqabah, muaqabah, napa muhasabah niku ya. Mujahadah. Akhirnya iku dadi mukasyafah. Kan wis istiqomah ya. Nglakoni ibadah, wiritan ngene kedu, ibadah yang kedu dihukum dhewe. Akhirnya nur cahaya ilahi ya, sing jenenge Anwarut Tawajud tingkat pertawanul Islam masuk. Di situ akan dibuka mukasyafah. Nah, pun. Kula jenengan nek nggawa wedhu iso ngoten niku wau. Akhire Gusti Allah iku ngekeki mukasyafah. Dibukakan ilmu-ilmu rahasia di sisi Allah mukasyafah itu. Nek pun mukasyafah iku pintu untuk musyahadah. Kasih pintu niki. Dereng makrifat, dereng musyahadah. Cik untuk cik niki. Nah, ketika mukasyafah niku kodane niki. Sing kemarin niku ya akan timbul ilmu-ilmu napa keramat, akan bisa napa bisa melihat takdir itu sudah titik mukasyafah. Karena istiqomah. Saged istiqomah itu ada niku unsur apa wau musyawarah disyaratno nang ati wau. Aku kudu ini dihukum dhewe, kudu nemen-nemeni. Iku akan istiqomah ibadah niku. Ibadah napa mawon. Kudu syaratnya niku. Niku ten Ihya niku. Ihya juz 4 niku wau. Niku terus Imam Ghazali seperti itu. Dan seperti itu. Sebelum kula napa niku mempelajari ilmu hikam ya, itu sudah ada itu. Ketika kula cek napa niku SMP niku, aku mulai detik ini mondok hari ini kudu belajarin ngedu. Kudu ngedu dihukum. Pelajaran sekolah niku ya. Nek biyen niku nek MI kan gak tahu belajar nih. Nek belajar kan wayahe ulangan biasanya. Tapi nek SMP harus setelah pulang sekolah belajar akhirnya.
sampai 7 hari kula ulangi pelajaran niku. Bahkan bahasa Indonesia niku lho sadurunge diajar kula apalno dhisik. Jadi gurune kula niku kula dikte. Guru sing ngajar kula dikte. Kula karena saya hafalkan dulu. Kita pondok Fathul Qorib ngoten niku. Tadzib kita fikih kula apalno dhisik. Nahwu soro kula apalno dhisik. Karena itu musyarakah. Oh ternyata seperti itu ibadah niku. Nah, sekarang ini ngalami ini. Nek pun seperti itu akan terjadi niku mukasyafah. Melihat segala sesuatu bisa ngeten. Ketika dibukakan ilmu kasyafah, contohnya kalau jenengan melihat rumput, nah, nanti dibukakan rahasia rumput. Sama semerat rumput itu ada apanya? Itu dibukakan rahasia. Itu tingkatan mukasyafah. Jika ilmu rahasia kan Gusti Allah naati. Lihat rumput itu rahasia Allah. Wong asalnya rumput. Sampean lihat sapi susu nih gitu. Sampean semerap susu nih dari mana nih awal? Ya teko rumput nih awal. Di dalam Al-Quran susu nih gue. Itu kan lewatnya susu nih kan antara apa itu antara pipis dan kotoran. Kok bisa apa tadi susu? Lah susu nih kan dari rumput pada. Dipikir nih. Ikutan Quran enten itu. Melihat ikan mawon ati niku nek melihat ikan kajenge digoreng ku nangis. Niku terjadi niku ya. Kula alami ketika kula ambek Cak Rohim niku wong mboten masuk ya. Niku ngingu 3x2 kolam ten wingking niku ya. Cilik dikei wenene nila niku. Barang oleh 5 wulan 6 wulan katene digoreng. Ya Allah Cak Rohim, enggak kok nangis kabeh Pak Iwan. Mboten sudah digoreng akhirnya. Akhirnya napa? Ditemu tangga-tangga. Kak sida digoreng ya Rohim nangis kabeh. Kula paham nek iwak iki nangis. Kula ngerti ilmune. Wis sampai dibukakno seperti itu. Nangis rek ya Allah. Akhirnya mboten sida goreng. Dikekno tangga-tangga. Iku mukasyafah cek tingkat rendah mawon iki ya. Cek Nurul Islam cek anu. Kak situ, katanya balai bete yang ngono. Kok nangis ya Rohim? Akhirnya dikekno tonggo, kasih tonggo balai bete. Lah nangis, dari hewan mawon, dari hewan mawon. Apalagi meningkat melihat tumbuh-tumbuhan ini akan dikei ilmu seperti itu. Dan itu dereng makrifat itu. Dereng makrifat kali Gusti Allah. Cik permulaan itu aja. Ngoten niku koyok-koyok wis waktu, padahal itu godaan itu. Jadi peti. Dereng makrifat itu. Dari ke puncaknya nanti buat mukasyafah. Wow. Ketika sudah mukasyafah dilakoni terus gitu, kan istiqomah wiritani ibadah akhirnya nang musyahadah. Wow. Nurul Islam bertambah, tauhidul af'al bertambah, ditambah akhirnya menginjak ke tauhid sifat wal asma. Aniki ketika kula jenengan wis nglakoni nggo wetu istiqomah dengan 10 syarat wau, 6 syarat dan 10 ibadah batin. Cahaya anwaru tawajuh bertambah. Akhirnya ketika di makam Nurul Islam kan sudah penuh nggih den atine nggih. Akhirnya kan tambah terus. Maka akan dirasakan Gusti Allah itu tauhidus sifat wal asma. Nah, niku mulai meningkat cahaya. Kita akan merasakan sifat-sifatnya Gusti Allah. Bisa merasakan asma-asma'i Allah nanggone kula jenengan, nanggone makhluke. Kula jenengan iso ngomong iki karena sifatnya Allah napa? Al-Kalam. Kula saged nerangno ilmu ngeten iki karena ada ilmune Gusti Allah. Ndak ada kula niki. Ka ada kula niki sapa kula niki. Yang ada itu kalame Gusti Allah. Ini dirasakan ya. Kalam. Kula jenengan iso melek iku basira Gusti Allah hakikate. Nah, ini sudah sifat ini. Asma-asma. Dan ini dirasakan ya Allah, ini ya Allah. Lah, mungkin sudah muncak tauhidul bidzat. Nek pun tauhidul bidzat iki. Kalau dereng sampai merasakan ini, sifat asma itu pun kula rasakan. Oh, sifat Gusti Allah ini ya Allah. Jadi hakikat kula jenengan enggak ada awak-awaknya. Yang ada itu kula jenengan hayati teko Gusti Allah. Kula jenengan urip teko sifat hayai Allah, haya. Kula jenengan bisa melihat teko basyirai Allah dikekno nang awak kula jenengan. Kula mendengar kula jenengan bisa mendengar ini karena sifatnya Allah asma niku. Sami ya. Jadi awak ini lebur, ndak ada awak ini. Dan ini dirasakan. Ya Allah.
Akhirnya makanya ketika orang itu sudah tauhidul bidzat, niki rada hati-hati niki tauhidul bidzat. Koyok-koyok awak itu ndak ada sudah. Paham gini ya? Kulon jenengan nggak ada, sudah lebur. Dan ini namanya makom fana. Kulo sejatinya nggak ada, jenengan nggak ada. Yang ada itu adalah al-haq. Makanya saya Siti Jenari ketika di makom ini dia mengatakan dirinya Allah Tuhan. Dan ini tidak boleh dikatakan. Ketika kulon jenengan sudah makom di al-haq ini, fana ini tidak boleh diucapkan, tidak boleh diajarkan, digawe dewi. Makanya ketika Syekh Siti Jenar itu mengatakan bahwasanya tidak ada Syekh Siti Jenar, yang ada adalah saya lemah abang. Syekh Siti Jenar nggak ada, yang ada adalah seterusnya kan, yang ada adalah wahdatul wujud manunggal Gusti. Lah nek kula jenengan sudah tauhidul bidzat, kula jenengan akan manunggal Gusti. Yang manunggal itu bukan zatnya tapi sifat dan asmanya. Ada basiro, ada sama, ada kalam, ada hayat. Dan ini dirasakan, jenengan rasakan. Nek ini kan pengetahuan. Nek sampean kalau tidak bisa merasakan, tidak akan bisa merasakan ya opo sifat Gusti Allah itu, ya opo asma ini tahu. Nah, musyahadah melihat Gusti Allah itu adalah rasa. Bukan koyok melihat ketok ngeten boten, tapi tahu. Oh, nek pun sampai di sini itu sudah ma'rifat. Lah musyahadah ini sudah ma'rifatullah. Sudah puncak. Makom fana ngelebur awak, tidak ada diri kita itu. Yang ada adalah al-haq. Nek sudah makom fana yang dikatakan kemarin ditanya sinten niku Pak Lukman ya. Makom fana itu sama dengan makom jam'i. Ini ada, bukan untuk usul, tapi ada makom jam'i. Makom jam'i itu apa? Kumpul sifat dan asma'i Allah nanggone makhluk, nanggulan jenengan. Ono sifat basor, ono sama, ono kalam, ono ilmu kumpul nang awak niki. Ono kudrat, ono irodat kumpul. Iki makom jam'i. Dan ini kita lebur, ndak ada fana. Rusak udah. Kulo jenengan enggak ada, yang ada itu adalah al-haq. Niku. Nek pun makom fana, ya, kita harus turun nang makom bako. Nang syariat lagi. Kok oleh ndoko terus koyo Siti Jenar. Dadi wong biasa. Ya biasa ngeten ngaji, mangan, ngombe, gak ketok kualiane. Ya turu, ya duwe bojo, ya dodolan, gak wiritan terus. Salah nek ngaji hikam mari ngono wiritan gak kerja niku salah tok nek gak tau ngaji wong ngoten niku. Gak tau ngaji hikam itu berarti. Ketika kula sudah makom fana, kudu makom bangkok turu lagi nang syariat. Nglakoni sembahyang, nglakoni rabi. Wis gak rabi aku, tauhid di hakikat. Wis gak kerja aku meneng tok nang masjid. Keliru dapur niku. Niku keliru. Ngoten. Wis ngoten ya. Iki paham ya? Iki cerita nih, cerita batin kula, rasa nih. Karena ini akhirnya tidak ada. Karena sudah makom bako, melihat Allah ya makhluk, melihat makhluk ya Allah sama, nggak ada. Hakikatnya makhluk itu tidak ada, yang ada adalah al-haq. Cuma kalau jenengan hati, kalau jenengan itu tidak bisa melihat adanya hak karena ada yang nutupi apa penyakit hati. Ini hikmah yang kemarin. Ini kalau kupas lagi, paham nih ya. Enten keterangannya dirungokno maning. Dan saya merasakan ini. Kulo pun merasakan. Oh sifatnya asma ya Allah. Kulo tempun di mawon iku masa urut dalan iku ya senyum karena diiringi dengan sifat dan asma ya Allah. Nah, ketika sudah di puncak ini sifat Allah biasa dipisui wong alhamdulillah. Dimusuhi wong alhamdulillah. Sembarang dengai terserah awakmu ngoten ya. Kak nyekel dhuwit ya alhamdulillah ngoten ya. Kak ndek bojo ya alhamdulillah. Misale ngoten. Durung wayah. Nggih paham ya. Nah, niku hikmah yang kemarin kalau kupas kalau rasano. Nah, kekate kula jenengan tidak bisa musyahadah teman Allah, nek ati kula jenengan niku masih tertutup dengan hal-hal sing merusak hati. Al-Fatihah. Muka safa niku
akan terbuka dhewe karena amal ibadah. Ngoten Pak Lukman ya. Bukan apa apakah ibadah itu harus buka safa enggak? Buka safa itu akan timbul nek kula jenengan istiqomah nglakoni ibadah. Runtutane ngoten ya. Kula jenengan saged buka safa dibukakno Allah buka safa nek kula jenengan niku istiqomah nglakoni ibadah nang Gusti Allah. Baik itu makhluk maupun ghairu makhluk. Amal ibadah zahir napa mawon ya. Itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. Nek makhluk niku nggih salat, niku ya. Makhluk poso Ramadan, zakat itu makhluk. Nek ghairu makhluk napa wis ngaji, nyambut gawe, diniati ibadah itu ibadah gitu. Nah semua amal ibadah baik itu makhluk ghairu makhluk yang zahir itu harus disertai dengan amalan ibadah 10 batin sehingga mukasyafah itu akan tercapai. Karena amal ibadah zahir baik itu makhluk maupun ghairu makhluk nek mboten disertai dengan 10 ibadah batin niku tidak bisa menghasilkan anwarut tawajuh. Nah anwarut tawajuh ku nek sudah banyak menghasilkan mukasyafah. Nek dibaring Gusti Allah, nek mboten nggih terus mawon. Ngoten Pak Lukman ya. Runtutane niku lho. Ibadah itu makna Nggih. tidak disertai dengan 10 ibadah batin itu napa termasuk syirik kita terasa napa. Boten Pak. Boten. Ibadah ghairu makhluk. Contohnya ngaji niki lho ngaji. Ghairu makhluk. Lah ghairu makhluk ae ngaji niku. Kok gak disertai dengan 10 ibadah batin? Apa syirik? Ya tidak. Cuma nggih tidak bisa merasakan enak ngaji ya. Ngoten mawon tidak syirik. Wong syirik niku kan nyembah selain Allah ngoten ya. Kalau jenengan ngaji ini misalnya kalau sing nglamun ya kira mangkok sepi kan gak hadir hati ini. Ya gak syirik Pak ngoten ya. Paham ya? Ya, itu makhluk. Sami salat makhluk ya. Sampai salat gak eling Gusti Allah. Gak eling ya, kan gak hadir gak eling itu. Apakah syirik? Boten. Cuma mulgo mawon, gak ada hasilnya. Sampai Allahu Akbar, marung eling ini. Aduh ya Allah, rek kena PHK ini. Ini gak sama, meniki ya blonjo. Lho salat eling ngoten niku, mosok syirik ngoten niku. Boten kan? Boten, cuma nilainya itu nol aja nih. Ngoten ya. Tapi nek sembahyang jamaah kan ditambeli sing liyan-liyane. Misalnya jamaah gak hadir kabeh. Ya karena jamaah niku balik oleh nilainya ya. Nah, untungnya jamaah ngoten. Ngoten. Misalnya ini mau jamaah gak eling kabeh. Iso oleh nilai ora ada jamaah niku. Mari ngoten itu malih. Sing apa niku niki lho. Dempet niki lho napa? Sawu suhufakum wa inna tafsatu minta rapatkanlah. Ini kan diantara yang menyempurnakan sholat. Nah karena ada seperti ini masih gak nempel ya apa-apa menyempurnakan sholat. Nah, sing penting jamaah ini loh. Cik ada nilai jamaah. Kalau itu cuma sempurnai sholat mawon. Karena ada ilat, ada alasan, tidak apa-apa. Gak usah kegeeran. Nek ngerti ilmu ini gak kegeeran, pasti gak kegeeran. Ngoten Pak Lukman ya. Wong sholat aja yang makhluk gak iling, gak syirik. Tapi ngeten Pak Lukman ya. Allahu Akbar sampai artikan Allah Maha Besar. Lalu alhamdulillahirabbil alamin sampai artikan. Mulut membaca, hati mengartikan, utawa otak mengartikan, tapi hati tidak hadir, itu syirik akhirnya. Paham? Nek sholat sampean maca Fatihah sampean artikan tapi hati dan pikiran tidak hadir nang Gusti Allah, dadine syirik niku akhirnya. Niki fikih nih Pak fikih. Barang siapa maca Fatihah diartikan kemudian hatinya tidak menghadirkan Allah, itu syirik. Lah omong-omong Gusti Allah diartikan. Datuk pikiran itu nyembah nang gone duwe, eling-eling duwe, eling-eling jahite. Syirik namanya. Allahu Akbar alhamdulillah diartikan adalah pikiran hati jahit aku mang turun mari untuk dijeluk syirik namanya. Karena apa kan nyembah Gusti Allah tapi pikiran nyembah nang jahit jahitan nyembah nang duwe
nyembah nang galangan, nyembah nang pasir. Aku dorong aja yang ngusungi pasir rek. Nah, gak karu-karuan. Atau gak diartikan wis. Diwoco mawon ati Allah Allah aman yo. Ngoten. Ngoten. Enak. Nek diartikan, dilafatkan diartikan kok ati wau iso hadir luwe dhuwur malah. Luwe dhuwur berarti gua hadir teman-teman. Kan enak alhamdulillah ya Allah segala. Ini ngomong iya kan aku itu ya Allah hanya dengan kula nyembah Israel kan enak nih dan itu hadir nikmat nanti sholat itu ya Allah nikmat akhirnya suwe salam dibaleni mana kan enak ya hadir ada yang merasakan halangan tapi nek sampean moco al-fatihah diartikan hati dan pikiran melayang gak karu-karuan syirik kamu loh lakoni sholat ya syirik iya nih ya. Ini pengertian fikih, ini bab fikih. Ketika kula jenengan sudah di makom tauhid sifat wal asma ini menyatukan diri kita, bukan membayangkan tapi merasakan, enggak merasakan. Ya Allah, enggak bisa diuraikan, dirasakan. Tidak kelihatan apa-apa. Malah enggak ingat diri kita. Enggak ingat ya. Ketika kula jenengan sudah merasakan sifat asma'i Allah niku pada diri kita, kayak ngeten ya. Ya Allah, kula saged napa niki menerangkan ilmu Gusti Allah. Sing ditekek titik untuk ati kula ya. Iso kalam, iso ngomong, iso melihat tentang kitab, iso mendengar. Itu semuanya sifatnya Allah. Ini kan dirasakan, tidak dibayangkan marung ketok. Sifatnya Allah tidak merasakan mawon. Ya, merasakan. Jadi tidak bisa dibayangkan, tidak dilihat, tapi dirasakan. Gitu. Tidak bisa melihat gini tidak, tapi merasakan. Ngoten mawon. Tahu terjadi. Jadi ya dirasakan, Pak. Jenengan akan merasakan paham dan niku wau kula gambarno seperti itu dan sampai tidak akan bisa paham nek gak ngerasakno. Ya. Sama tak terangno nikah itu Masya Allah malam pertama Masya Allah tak terangno tak saja. Tapi saya sampai tidak bisa merasakan nek gak nikah sih. Paham ya? Kaya api ku panas, yakin lu dengan panas, tidak bisa merasakan gak nyekel diri. Sama sifat asma'i Allah itu bisa kita baik apa itu diilmuni, tapi tidak bisa merasakan nek gak ngerasakno dhewe. Tidak keluar bayang-bayang boten, tapi rasa tahu dan jadi tahu. Ngoten Pak ya. Iya Pak. Jadi jangan terjebak oleh melihat bayangan-bayangan, tapi merasakan.